Hwnkhe oro obo ha rok khiklaijak ba gari ni khub osubida wngkha. Jonogonni bo durbuk wng tongkha. Aboni bagwino o lamano taratari khlainani bagwi chwng sorkarno koi tongkha je chini o PWD tongnai rokno bo o samungno jemon taratari khlainai oro road cholachol kaham khe khlainani bagwi ang jotono thani koi tongo. Omo buphuru rogo kalai, o gari buphuru kalai khe mo? Gari kalaimani hwnkhe 7:15 o. Suwa tini phungo da na, na? Miya, miya saligo. Miya horo, horo. Horo. O thaini bumo, o jagani bumo? Omo Master Para, Master Para. Adivasi Colony, Amtwrwi Gaon Sobha. O, nwng khe oroni bwle na? Oroni ang. Hwnkhe tabuk lama to hamya, obo tam saklaina muchung government ba prosasonni thani? O, prosason thani omono taratari khlai rwkha hwnkhe ba, mane jonogonni bagwi subida thengnai tei hai teko. Aboni bagwi ang jotono ahobang khlai khe oroni elaka basi rokno bo mal mani khlainai, chap khlainai, o samungno tore tore khlainani bagwi hai teko. Hwnkhe nini sinimung kisa? O, ani bumung Sunil Debbarma. Hambai.